Nih salak gua nih di kebun udah pada mau laku. Di mana? Kebun. Di salak juga ini. Oke. Lu mah Tapi kagak jelas kasih tahu. Kebangetan dewasa lu, orang ngomong salak ngelongoknya kemana? Belum pernah emang lu iseng-iseng kalau ngelamun mikirin pacar dudukin salak, belum pernah. Tajam banget. Ini kita lagi jadi babeh nih. Punya anak perawan cakep panjang montok bener. Untung aja jadi anak dalam cerita dia, kalau bukan baru gue beri juga dah. Ya sebagai orang kaya biasanya kalau bicara itu agak sedikit berbeda suara. Kebetulan sebagai juragan salak, saya merasa Babe ngomong sama siapa? Babe lagi ngomong sendirian, Neng. Ini kemarin cucur. Sekarang kue unti. Bagaimana baba mukanya mau ganteng? Yang lokasi cucur unti, kue pepe dah. Maunya apa? Itu kan kesukaan baba. Kupi sama roti. Di dalam roti berisi keji. Keji itu yang ada di Depok, Pondok Keji. Hah? Yang deket Depok. Beji itu, bapak juga punya beji. Be, kalau ngomong sama anak jangan begitu. Gini, begini. Babe mah bukan yang ngasih tahu sama anaknya bagaimana gitu cara hidup yang baik, jadi orang baik begini kudunya. Sebagai orang tua gue nggak pernah ngajarin anak gue kagak bener. Babe kayak Agim. Hah? Babe kayak Agim. Kalau gue bukan Agim, gue out. Bukan game lagi. Sebagai orang tua pengen anaknya tuh baik-baik, jadi orang benar. Baik-baik. Lu bagus pakaian lu tuh. Iya kan. Tradisional pakai serbet. Kan kalau lu kawin tadi. Ini be, goyang-goyang. Gua aja demen sama malu dulu waktu mamu lu masih hidup. Malu kan matinya kagetan. Iya. Jantungan. Hah? Jantung. Kaget. Gimana maksudnya? Nggak tahu gara-gara anak sini masang petasan. Terus keinjak sama dia. Yang dipasang cuma satu padahal. Satu truk gitu. Ya, Babe. Nah, bukannya nyelamatin sih. Bagaimana sih ya, Bapak? Ya gua nggak tega bagaimana mau nyelamatin begitu. Ya gua ngeliatin emak lu buyar banyak amat. Ini cerita kagak ada perasaannya amat sih. Heran. Sini, sini. Gua nih salak gua nih di kebun udah pada mau laku. Di mana? Kebun. Di salak juga ini. Oke. Lu mah Tapi kagak jelas kasih tahu. kebangetan dewasa lu, orang ngomong salak ngelongoknya kemana? Belum pernah emang lu iseng-iseng kalau ngelamun mikirin pacar dudukin salak, belum pernah. Tajam banget. Itu mata lu udah nggak ada itemnya. Tek masuk tempat. Oke. Berapa kali begitu? Nggak sebagai anak begini. Masa anak sama bapak kasar bener? Songong lu, orang tua lu tonggengin. Bukan, bapak kan udah tua, duduk di bawah aja dah. Anak bagaimana? Anak masa orang tua ditonggengin begitu? Kayak di atas. Begini. Udah uzur. Emang bapak lu najis apa? Ya kan di sekolah diajarin kalau tentang begini jaraknya satu kepalan. Masa orang tua miring-miring begitu? Lu nggak ngerti nyari kesempatan orang lu. Gak lagi tadinya suami Nah, itu jadi begini. anak. Aduh. Udah bapak mau ngomong apa? Hah? Mau ngomong apa? Gua mau salak gua mau jual ke Belanda. Terus jauh amat apa nggak busuk di jalan? Jadi maksud gua kalau nanti Ntar gue pedotin nih. Babe ngomong-ngomong aja, tangannya di sini. Lah bukan lu romannya begini-gini aja juga, melintir lagi, melintir lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar? Alhamdulillah baik. Ini Sulaiman Templang. Tukang salak juga. Sebentar. Gua mau jalan ini ngalingin ini. Pak, mari Pak. Ini ngalingin aja ini. Lu cocok bener jalan begitu. Yang belakang megang salak. Emang udah berapa kali jatuh bawahnya kan? Maju sini maju. Iya. Yang jadi masalah mau jalan ini ngalangin ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar ente? Baik. Baik. Ditanyain apa kabar? Assalamualaikum. Baik. Apa kabar? Alhamdulillah. Iya. Ya jangan lu cium tangannya, bukan murim. Oh, Sama bukan bapak minggir lu. Oh iya, maaf. Pak, Gua kagak jadi soteng. Pak, Apa Gua ya, ngesel Pak? bener kawinnya. sini, sebentar. Sebentar. Kan tamu. Iya, sebentar. Numpang keramas di mana ya? Lu ada apa kemarin? Taruh aja, taruh. Bang, ini salak taruh mana, Bang? Situ aja situ, udah. Ini, Pak Haji, ini Ya. Pak Haji salak bagus, Pak Haji. Ji, ini salak nggak ada bijinya, Ji. Tuh. Nggak ada bijinya, Ji. Apa ini? Lu salah jualan lu kira semangka apa? Semangka nggak ada bijinya bagus, salak kagak ada bijinya busuk. Ya. Ini nih, Ji. Ini saya ngurusin kebonan nih, Ji. Masih ada daunnya, Ji. Apa hubungannya salak masih ada daunnya? Maksudnya saya petik ikut daunnya. Kalau pedagang kan nggak ada daunnya, Ji. Ya, iyalah kagak ngerti bener. Salak lebih bagus tuh kalau jatuh dari pohon. Nah ini. Salak tuh jatuh dari pohon bagus. Pohon Gua bagaimana? kata juga kalau kiai lagi ngomong dengerin. Pulang pengajian pinter. Lu kiai ngomong daun berkat lu makan. Kenapa emang salak? Jadi tolol lu. Di mana-mana berkat kagak jatuh. Berkat. Salak nggak jatuh dari pohon, emang dia nempel. Nah, kau ngerti goblok berarti kan? Belum pernah ngerasain ya? Apa? Duri salak nancep. Ya begini, aneh kan diundang sama ente nih. Bang, Iya. ini ke belakang lu, Bang. Lu ambil yang lain gini, Iya, gini. Bang. Aneh punya pohon hektar-hektar. Betul, Bang. Dah ilah. Gila, Pak. Ini mah contoh aja, sampel. Ambil lagi, Bang. Apa tuh kalau bahasa Inggris itu contoh sampel ya? Sampel. Lah, Pan. Udah, Bang. Udah, ambil aja dulu Ya, dah. Ji. Ya. Emang bagaimana pasalnya jadi bisa bawa-bawa salak begini banyak? Gua kagak ngerti dah. Emang ini kebangetan ganjen aja Kang Salak. Sebentar, Bang. Bukan, gue emang gue mau kumpulin. Dia kat lu emang paling hebat di pasar. Nah, iya. Gue dengar kabar orang kalau ke pasar ngomong elu melulu. Lu kata lagi kayak tadi, Coba tuh, semua orang pada nyariin gitu. semua orang katanya pada nyariin lu. Bentar. Ada salaknya tuh. Maksudnya apa tadi begitu? Ya, emang ya maaf. Ini maaf. Kita bener, oh, ya ilah. Salak mah kalau orang cuma punya apa namanya ya, sebakul dua bakul sekeranjang. Biasa kita mau berhektar-hektar. Justru kita pengen punya kesepakatan bagaimana kita harus bisa mengirim salak-salak luar negeri. Jangan takut, yang penting nih anak botoh bener nih kelihatannya. Gimana ini caranya nih? Siapa tadi nama nemnya siapa nem? Nemnya siapa nem? Hah? Nemnya apa nem? Nemnya 3,2. Kagak ngerti. Bagaimana ceritanya? Begini, gini. Gua demen yang gerinjal nih. Begini, aneh punya salak banyak. Dia kalau merit sama aneh, tinggal tidur aja bener di home aneh. Hah? Di home. Tuh, ngerti apa? Dah ngomong pakai home. Lah, engkong lu di bedeng semen. Ya bukan begitu, Bang. Lah, anak muda mah, anak kan boleh yang namanya berubah. Lu kagak cocok sama anak gua. Iya nggak cocok, maaf ya. Lah. Anak gua biar gua tukang salak, gua haramin anak gua kawin sama tukang salak. Gua bosen begitu gua masuk di rumah biji-bijian. Kagak, gila perempuan mana yang nggak kenal? Nancy, iya Nancy, Ira, Bambang, Saipul. Maksudnya Bambang Saipul itu bapaknya ngasih sama kita. Dah, apalagi anak begini aja kagak. Ah. Jangan, Sana aja bang. jangan, Neng, jangan, Neng. Iya bang, mending ambil yang Nancy, ambil yang siapa Rosalinda gitu. Mau apa? Coba, tinggal bilang aja sama aja. Mercy. Enggak. Hah? Enggak. Tanah, Mercy. tanah. Mercy apa lu? Lu dianterin sekolah pakai pikulan. Bang, itu mah dulu bang. Sekarang mah udah kagak pikulan. Gila pak.